Аԥсны ашәарҭара ианҭагылаз аамҭазы ҳаԥсадгьыл ахьчаразы игылаз аҵеицәа афырхацәа дыруаӡәкуп Агәымшәаразы амедал занашьоу Беслан Касланӡиа. Иара еицырдыруа аҵарауаҩ Владимир Касланӡиеи Џьулиета Қьецбеи рԥазаҵә иакәын, ҩыџьа аиҳәшьцәа драшьан. Ламысла, патула иааӡаз Беслан иҩызцәа Касик ҳәа зырҳәоз акыр даамысҭашәан, иара иуаҩра, иҟазшьа ҷыда уҳәа инарылукааша арԥысын. Аибашьра ианалага, Беслан Касланӡиа Пицунда ԥсшьара дыҟан. 18 шықәса зхыҵуаз арԥыс игәы мыҭрысит, иаразнак Аҟәаҟа дааит, дагьрывагылоит иҩызцәа, аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Сымца ҟалаӡом уаха еибашьра, иҳәеит. Аиуан Елизабет уахык ҽынкылагьы ҳәан, мап, иҟалаӡом, иҳәан. Хыхьгьы ҵаҟагьы ҳара афбатәи аҟны ҳанхон, дара абыжьбатәи аҟны. Аӡӷабцәа иара дызхааӡалаз. Дыркит умцан, Бесик ҳәа. Нас ианыму, имца хәыҷқәа ааизиган, фатәқәак уҩызцәа ирауҭап рҳәан, асалафан наидыркын, дсыманы, нахьхьынӡа днаскьазгап ҳәа саннеи, батареик ааиуа даагылан, иҩызцәа дырбон дҭаркит. Даныҩхалоз абри исумка ԥжәан, афатә каԥсеит. Убысҟан даара сгәы каҳаит, аиаша шәасҳәап. Иааӡашьа даҽакала иҟан. Бесик аибашьразы дааӡаӡамызт. Бесик анхара-анҵыра азыҳәан, анасыԥ азыҳәан, ауаҩра азыҳәан, аԥсуара азыҳәан дааӡан. Абри ахәыҷы ахаан ихылԥа ихаҵаны еиҳабык димацәажәацызт. Ихылԥа ихыхны инапқәа иваԥсаны акәын дышцәажәоз. Исгәалашәоит зны, ҭынчра хәыҷык ҟалан, иаҳәшьа ахәыҷы длоуит ҳәа иаҳан, Москва дцеит. Москвантәи, аха уи уржьеит, уаҵәашьҭахь аибашьра иалагоит анырҳәа, днеины ауха дтәаны адырҩаҽны анахь дхынҳәит. Данааи дызбеит амаҭагьы, иҳәан, нас уааи, дад, ак уасҳәап сҳәан, иуҭаххалакгьы сақәшаҳаҭуп, амала уҽыԥхьак ҳәа соумҳәан ҳәа сеиҳәеит. Уи имҳәеит, лымҳәеит ан, уи имҳәеит аб. Аб иашьагьы иаҳа аԥсыҽра ааирԥшуан, аха уигьы изымҳәеит. Беслан Касланӡиа аибашьра адәаҟны агәымшәара ааирԥшуан, ихы деигӡаӡомызт, дрылахәын ианвартәи, марттәи ажәыларақәа. Ашьҭахь Аҟәатәи абаталион анеиҿыркаа, иҩызцәеи иареи уахь ииасит. Абри ҳахьеибахаҳшоз, аҿар рота хазы иҟалеит, ҳара ҳбыџқәа ҳрота хазы иҟалеит, иара аҩбатәи арота аҟны акәын дахьыҟаз. Ус ишыҟаз, ииунь мза, убысҟангьы убас аиҿахысрақәа рацәаны ицон аҽны. Уахьынтәи, ишаҳдыруа еиԥш, миномиот нхомызт, гаубица нхомызт, иаарымаз ала зегьы ацәаҳәа иақәрыжьуан. Арахьынтәигьы нас атанкқәа ганик рыла аусура цон, аха исҳәарц исҭаху, иара дахьҳаргылалак, дахьдыргылалак, иахьабалак дахьыҟазаалакгьы иҩызцәа абри иара раԥхьа дгылазшәа, усшәа акәын ишаҳбоз, избанзар зегьы Касик, Касик, Касик ҳәа акәын еибарҩышьҭан ахәыҷы зегьы. Аиҿахысрақәа ӷәӷәаны иҟаз, аснариад иааиз, даҳцәагеит абри ахәыҷы. Беслан иҭахара иҭаацәа, иҩызцәа, дзыцеибашьуаз рзы цәыӡ духеит. Сԥазаҵә дҭахеит ҳәа заҳаз аб Владимир Касланӡиа аԥсуа хаҵа ичҳареи иҟәыӷареи аарԥшны идикылеит ажәабжь хлымӡаах. Дҭаханы данааи ахаан исхашҭуам, Вова рыцҳа идырт иҟаз, акызаҵәык зҵаарак шәысҭоит, иҳәеит, шьҭахьла ахы иаахәо, иаԥхьала ахы иаахәо ҳәа дҵааит, иаԥхьала ахы аахәеит аниҳәа, ус акәзар сара сыҷкәын дымԥсӡеит, аԥсадгьыл ахьчаразоуп, ан лыхьчара азыҳәаноуп, аԥа дзырааӡо иҳәеит, убыс иагьыҟалеит. Ҩыџьа аишьцәа ԥазаҵәык дҳаман. Ҳаԥсыгьы ҳназхьазго ҳзықәгәыӷуаз абри аӡәгьы акәын, абригьы ҳазҭахеит. Иҟаланы иҟалозар уаҳа аибашьра зоуны шәахьҭымҟьан. Иҟаланы иҟалозар шәҿаны ишәааӡо, шәзыхӡыӡ ауаҩы ишәааӡо, уаҳа ауаҩы ишьразы абџьар рымкаан. Беслан Касланӡиа ианашьоуп Агәымшәаразы амедал. Иара ихьӡ игәалашәара акамыршәразы Аҟәа Ешба имҩаду дахьынхоз аҩнаҟны иаадыртит амемориалтә ӷәы. Азаҵәқәа змаз ирмышьҭыргьы ҟалон, уи егьаҟан, аха арҭ узаанкылаӡомызт, иахьӡузеи, рышықәс иацҵан иҳәаны аибашьра ицеит. Нас ари ауаҩы даныҷкәыну, ани сҭахап, сыршьып, егьип ҳәа уиаҟара дазымхәыцуазар акәхап азыҳәаны, шамахамзар, нас иҭахеит аҿар. Уахь иалхымҵаат, егьырахь уи изы агәаҟрақәа уаҳа иҟамлаат. Абас иҟоу аусқәа даара ибзиоуп, ари изызҳауа аҿар рзыҳәаны, иахьӡу иаҳа даҽакала адунеихәаԥшышьа ҟалоит. Аибашьра уаҳа анцәа иҟаумҵан, ари нахыс ачарақәа рзын ҳаизалааит, агәырӷьарақәа рзын ҳаизалааит, иҭабуп иааиз зегьы, шәаԥхьа сқәырхоит, зегьы иҭабуп даараӡа. Беслан Касланӡиа иеиԥш иҟаз аҿарацәа гәымшәақәа, зыԥсадгьыл ахьчара зхацәнамырха игылаз ирыбзоураны, иахьа Аԥсны зхы иақәиҭу ихьыԥшым ҳәынҭқарроуп, дара рфырхаҵара ҿырԥшыгоуп изызҳауа абиԥарақәа рзы. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.